Elena sy ma. Ffrindiau, mae mis yma di bod yn galed. I dorri'r stori'n fyr, mae fe di mynd yn hollol tits up ers i ni siarad diwetha. Ond, peidiwch chi a phoeni. Mae yna ddigon o pethau ar y we i godi'n calonnau ni. Pethau fel hyn. Hello there, I am a fat little squirrel sitting on your porch. Thank you very much for giving me these delicious walnuts. I like them very much. You are a nice person. I will be sure to come back tomorrow to get some more walnuts. You are my favorite person in the neighborhood. I like you, love. Dal yn drist? Okay. Beth am hwn? Chi eisiau mwy? Rhaid bod chi'n teimlo'n well nawr. Peidiwch â phoeni, achos fel chi'n gwybod, mae'n amser 5. Elena, mis yma dathon ni Sul y Tadau, ond oedden nhw yn y newyddion am rhesymau arall. Mae dads gallu bod yn embarrassing weithiau. Maen nhw'n gallu codi'ch hwyl chi pan bod chi'n isel eich ysbryd, ond hefyd maen nhw'n gallu... What the hell is happening? Tough on Grace, yet gentle. Dawn helps. Oh my god! Maen nhw'n rili anodd! Adeiladu tŵr uchel o Cheerios ar eich pen tra bod chi'n cysgu? Beth? Dros y byd I gyd, mae dads di bod yn cystadlu yn erbyn ei gilydd mwyn gweld pwy sy'n gallu adeiladu'r tŵr uchaf. Mond tadau byddai'n neud rhywbeth fel na. Falle welwch chi'r fideo yma yn ystod y mis diwethaf. Mewn sioe dalent yn fflipio botel o ddŵr a'r dorf yn mynd yn wyllt. Dach chi'n gwybod erbyn hyn beth mae'r we yn neud gyda stuff fel hyn. Mae pawb dros y byd I trio fe. Mis ma, weles I un o fy hoff benawdau. Spice Girl, seabird turns orange after falling into vat of curry. Ie, gwylan yn cwmpo mewn I vat o curry mewn ffactori bwyd. Ar ôl oriau o olchi'r aderyn gyda fairy liquid, nath troi yn wyn eto. Sa'n gwybod amdano chi, ond fi'n ffansio gylffresi. Get it? Faint o weithiau'r wythnos dach chi'n defnyddio Google mwyn ateb cwestiynau mwyaf bywyd? 5. Pump? Ond, mis yma, oedd May Ashworth o Wigan yn y newyddion am fod yn gwrtais ofnadwy tra'n defnyddio Google. Nath Ben, oer Mai, ffeindio ei chyfrifiadur hi ar agor gyda'r cwestiwn cwrtais iawn yma ar y sgrin. Tynnodd Ben llun o'r cwestiwn a'i rhannu ar Twitter. Gofynnodd Ben iddi, pam oedd hi mor gwrtais? Roedd hi'n meddwl bod hi'n gofyn I berson go iawn yn swyddfeydd Google. A nath Google ddiolch iddi, na neis. Dyma Darby Risner o Alabama yn America. It's hurting my upper arm. Yeah, ath hi'n stuck mewn gwisg Barney am bron awr. Ath y stori yma'n huge yn America. Oedd hi ar y newyddion dros y wlad I gyd. Diolch I ddynion tan lleol, llwyddo nhw I dynnu hi'n rhydd. Phew! Byddwch yn ofalus, kids. Cofiwch I danysgrifo ein sianel YouTube, dilynwch ni ar Twitter, a hoffwch ein tudalen Facebook.